Ӟечбуресь, мынам нимы Белослудцева Ксюша, мыным 6 арес, мон ветлӥсько нылпи садэ. Тодэмды потэ-а мультипликатор ӧнер сярысь? Учке ай, кӧня ӧнерчиос ужало мультфильм бордын. Самой валтӥсез режиссёр, со малпа, но ма сярысь луоз мультфильм. Суредасьёс дасяло персонажъёсты. Соос луо пластилинлэсь яке конструкторлэсь. Суредамын яке вурэмын. Нош декоратор ужа декорация бордын. Кыӵе инбам, музъем, писпуос, машинаос, коркаос луо. Уж борды кутско аниматор но оператор. Аниматор персонажез интыысь интые вырӟытэ. Оператор туспуктэм лэсьтэ. Табере персонажъёс вераськыны, серекъяны, кырӟаны кулэ. Куара бордын ужало актёръёс, композитор крезьгур гожтэ. Мон уд кеч, котькинлы ӟеч, солэме но мыным ӟеч. Уд кеч, котькинлы ӟеч, солэме но мыным ӟеч. Монтажёр компьютерын мультфильмез быдэстэ. Мон будӥ ке, мультипликатор луо. Котькин яратэ учкыны мультфильм, соос пайдаё но тунсыко луо.